Скъолаты дарддӕр архайынц ӕрыгон армионты патриотон хъомыладыл, аразынц ӕхсардзинады ӕмӕ нысан ӕхсынӕй уроктӕ. Цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ ӕппынӕдзух цӕуынц Дигорайы фыццӕгӕм скъолайы. Ӕрыгон армионтӕ сӕ арӕхстдзинадыл ӕфтауынц Калашниковы автомат халынц ӕмӕ ӕмбырд кӕнынц. Ацы ахуыртӕ сты районы ӕмӕ республикон спартакиадӕмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты фӕлгӕты. Ерыстӕ ацӕудзысты апрелы. Юнармионты ӕфсӕддон-патриотон хъомылады мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнынц нацпроект Ахуырады фӕлгӕты. Строевая подготовка с автоматами. Каждый должен из них уметь собирать, разбирать этот автомат, иметь представление, что такое автомат. И плюс ко всему они занимаются стрельбой из пневматической винтовки. Армейскому движению в нашей школе придают большое значение. Сегодня у нас в школе с 6 по 11 класс числится 38 обучающихся. Мы их принимаем в ряды юной армии в торжественной обстановке. Учащиеся дают клятву хорошо учиться, заниматься спортом и всегда работать, помогать друг другу в одной команде. Наша школа сотрудничает также с 58-й армией. Представители, офицеры приезжают к нам, проводят открытые уроки для обучающихся старших классов.